Welcome back. It is what it is. Zwa vhuya zwa rali ahuna na zwiṅwe vha zwi ḓivha uri ndi mafhungo fhedzi. Guys, wow, I just listened to the track. Zwo fhela zwo fhela ndi track ine ya vha uri ndi Makhadzi hanefhaḽa ana Muswana Big Zulu, ndi sia ndi mutukana ngei wa Zulu u bva hanengei kha ḽa KZN. U to amba ngoho, like when you listen to something that is done out of love and vhathu vha sa khou ita sokou tou pfhi ro recorder na producer kana mubveledzi we a ri a tshi ita zwine a khou ita zwone na zwi pfha zwori o ḓifha tshifhinga. Listen to the track, guys. Track yo vhibva. Ah man, one one like I listened uri a luimbo vha tshi khou ḓi amba hanefhaḽa zwo fhela zwo fhela ndi ri ni muthu ṱanganedzani uri zwo fhela litshani u vha bitter, ni litshe ndi uri u ṱwa ngo konḓisela muṅwe muthu arali u tshi khou pfhi zwo vha zwi hone zwo fhela ndo wana muṅwe na ini ṱuwani wana waṋu ni wane muṅwe, vhutshilo vhuye phanḓa, muṅwe na muṅwe aye hune a khou ya hone. Fhedzi ri wana uri ei zwi a konḓa kha vhaṅwe vhathu a vha ṱoḓi u pfesesa u tshi pfhi zwo fhela, ni ḓo ḓi wana muṅwe i ya vha luṅwe luambo lu sa konḓelelei. Ni ḓo wana ngo i tou vha tsimbe tsimbe, vhathu vha tshi khou lwa hanefhaḽa ṱhane vha pfesesa uri inda we nda mu wana ndo noyu mara zwa zwino zwo pfuka zwino zwo fhela a ri ye phanḓa muṅwe na muṅwe kha ite zwine a khou ita zwone, a ri vhone nḓila ri tshi ṱuwisana ri tshi zwi ḽa. So yeah man, it's crazy. Ndi zwone Makhadzi a khou amba zwone na no ḽa nda mu wana zwo fhela no no ḽa na honoyo ine nda vha nae zwino zwa fhela zwi ḓo ḓivha zwo fhela. So vhathu litshani u konḓisa, litshani u kombetshedza. Ndi hezwi zwine pfhi wa kombetshedza hai ya fhula khali. Damn man, the track is something else. It's well arranged beat, everything. Ri tshi sedza futhi ri tshi thetshelesa Muswana ane a vha uri ndi ene sia kana the heavyweight Big Zulu wa Nkabi Nation, hanengei ene na vhori ndi ene na partner yawe ane a vhidziwa upfhi Leroy we a vhuya shumisana nga maanḓa na vho Nota na vho Quest ngani kha Rap Life. Big Zulu ndi muṅwe wa vhathu vhane vha vhori they are running or they are heading the new sound or the new maskandi, sa zwine vhaṅwe vha vhisa zwone kana heneyi iṅwe sound ina kudzina kone to ndo hango ku vhidzwa upfhi mini. Ndi sound ine ra kha vhidzwa ndi ya vho Java, Musically, vho Big Zulu na henevha vhaṅwe vhanzhi vhane vhone madzina ra ri tshi fhufha, ya ngoralo ngoralo, vha ri nyonoyu ntavha yose Dubai. So it's crazy how it is, man. I like the way the transition, you can't even tell uri it's track dzi khou rekhodiwa dza dzi khou rekhodiwa from two different studios, because the way ye na nda vha pfa vha tshi khou dzhola ngayo hafhaḽani i khou dzhena hafhaḽani dzi khou suvhelela dzi khou phinyelela dzi khou ṱangana zwavhuḓi. Ndi uri ngoho ngoho vha to zwi pfa uri ndi mare na mare na lulimi, zwi khe zwiḽa vha tou wana i khou tou dzhena zwa track ya fhelela vha mupfa Makhadzi a khou nyamalala kana a khou fader, Big Zulu a khou sala vha nga si vha to zwi pfa zwori it's something zwine zwo itiwa properly a si mafhungo o pfhi ri yo to zonyiwa ri to ṱumiwa ri ita mini. You can't even tell the way it's so professionally done. Vha khou vhona na the way ine Big Zulu, when you listen vha ḓo mu pfa uri musi a tshi khou na musi a tshi khou produce, vha tshi nga ri a khou pronounce kana a tshi khou bvisa maipfi awe musi a tshi khou bvisa ipfi a Tshivenḓa a tshi ri zwo fhela zwo fhela, it's just top notch, perfectly said. Like yo a vhone vhaṅwe vha nga vha tomba vha ri hai khamusi sia una khombo ya muvenḓa kana si ene. The way zwi a zwi ita ngayo vhone, it's so perfect ne na khou sumbedzisa uri x Ndo wana muṅwe ndo shela ndo funiwa mini and he stuck to the topic a ngo sokou tou imba tshi angei zwi sa ṱumani. He knew the assignment and he executed it because zwe a vha khou imba zwone zwi khou yelana na zwine Makhadzi khou imba zwone zwoṱhe zwo dzudzanyea. So he absolutely killed his verse, top notch, stick to topic, a vhekanya Tshivenḓa tshawe, perfect combination nga ndi musi ni khou feature muthu na tori zwoṱhe zwi dzudzanyee so vha nga mupfa it blended perfectly. Big Zulu killed this one. He knocked it off, boom, down fhasi a ḓi zwo ngo ḓa mini zwiṅwe because ai zwo ḓi nakela zwithu zwavhuḓi a ri khoḓe vhanzhi vha nga amba hey hey ha koni u imba, hey hey ha koni u rap, hey koni, but he keeps winning and then now he proved beyond uri he can do way beyond that people even expect nga murahu musi uri fha track heinoni with our African Queen ine ya khou ḓo vha kha track number 2, kha list ya dzi track hanefhaḽa dzo vhala mani dzo vhala track vha tshi sedza, arali ri khou pfhi ri khou tsheka dzi track dzine dza vha hone kha henthu, kha ya album ri khou lwela, mafuno, mafunoni, yo feature Mizofil, ro holiswa, bodlelo, khombo na kupenda njalo zwisiwana tshelede zwo fhela zwo fhela like It's like the album has like 22 tracks, and then mulapfu wayo ndi 1 hour 35 minutes. I kha ḓivha under Open Mic Production. Yes, a nga vha khou promota dzi track dzi sathu bvaho kana u promota album nga YouTube yawe, mara zwine wa tou pfesesa ndi zwa uri she still under Open Mic Production. A huna tshanduko, ha ngo ṱuwa sa zwine vhaṅwe vha khou humbulisa zwone, vha khou vhona zwa uri u khou promota dzi track dzawe hanefhaḽa. Songo dzhenelela uri a vha tou tesa u ambesa zwinzhi nga ha album, mara hey, hu na zwinzhi na nga wana vha khou bika. So we expecting a new music video no ḓi bvisa milandu bea hanengei murahu, which is nayo it's a very dope track. So make sure that you go check out the track. Zwo fhela, zwo fhela. Vhathu ṱanganedzani, litshani u ṱolutwa ni khou ṅwala na kha social media, ni khou shera dzi video, ni khou shera zwinepe, mara ḽa ni nga ḓi funana na ni sa ri vhudzi, ni sa ri dzhenisi. Zwino no ṱoḓa uri ri dzhenelele, ri sasaladze muṅwe, ri tikedze muṅwe, ri ite mini? Ei, ndi zwa vhiwe no dzhola nga tshavhiwe, no funa nga tshavhiwe. Zwo fhela, zwo fhela. Ṱanganedzani Makhadzi, Big Zulu. They delivered beyond our expectation. Hezwi ndi zwavhuḓi. Zwo fhela, zwo fhela. Nṋe nga dzina ḓo ndi dukaniswana ndi ṅwana ndi wa manguni amara he nda.